Mukama wetu asimwe. Ekiro kyati nyenda kwe kigambo kino kurugamwa Mukama Nagamba ngo akumanyire. Akakumanya utakabaire no kuhangwa mu nda ya mama wawe. Nuwe yakuhangira nuwe yakutairemu. Amanyire obucheke bwawe. Amanyire bukulemere. Amanyire kibi nambere kikuhikize. Baitu Nagamba ngo nakugonza. Engozi ze haliwe zibampyaka buli kiro. Embabazi ze haliwe zibampyaka buli kiro. Mukama Nagamba ngo musango gwawo gwihirweho habwesagama ya Yesu. Orukurato rw'iguru rucwiremo obugabe bwawo bwizire. Omuhimbo gwe ogwijwire nugwa kuha Mukama. Akana kawe kiro kyate nakayijuze enseko. Obusingo butamanyira omuhendo Mukama nubwa kwinire kiro kyate. Mukama nakwekijware kishaka kijware kyokuhikira. Oli kyomuhendo namberali. Buli kiro rolera orolo burungi bwa Mukama ngoko buli hamu Naiwe. Nyenchakara mu rukyakya oburungi bwe bukubanza kwimuka. Bukubanzayo mu rugendo rwawe. Nawe Mukama Nagamba wesame okugiza ibaralye. Habokuba niwe Mukama wa amahigi iguru. Niwe Mukama wasemeriro kuramibwa n'okugizibwa. Mukama Nagamba ngo alhamu Naiwe tokujja kusingurwa. Tokujja kuswazibwa. Tokujja kuhemuka. Omutwe gwawe guseserwe hamagita. Omuhimbo gwawe gwijwire. Obwomezi bwawe abwijwiza omuhimbo. Kandi Mukama ekiro kyate nakola ebintu ebishaka. Obora amwikiriza nakola ebintu ebishaka mu bwomezi bwawe. Naihaho ebibi ebyo bikulemireho. Iwe nk'omuntu tosoko yihaho ekibi. Baitu bwokireta mu maiso ga Mukama. Mukama ina amani. Mukama ina obusobozi. Okusumura okwiha mu njegere izo munyanzi gwawe irakutairemu. Dora ekiro kyate Mukama nakola ebintu ebishaka. Ebikuru bihweireho. Mukama nakujuna. Kandi Mukama nakwimucha. Bible negamba Mukama nuwajunana ekibi kyaba abaisenkuru bantu nakijunana habayijukuru babo. Baitu Mukama ina amani agokuja hebibi. Esagama Yesu ekiro kyati ina amani kuja hebibi. Esagama Yesu ina amani kugara mu maiso ga Ruhanga kusemeza. Habokuba oli omuhendo mu maiso ga Mukama. Mukama nakugonza oli mwana we. Akatuma Yesu kufera. Yesu yahaye obwomezi bwe. Yesu yahaye esagama ye yona. Nukwayende kuoleka ngo nakugonza mono. Mukama niho yahikira kugonza. Yahaye omwana wo muwenka. Kandi Mukama ijwiro burungi. Takujunane kibikyawa amanyire ngo oli mucheke oli muntu. Owaino bucheke. Baitu waine mbabazi ekiro kyahatu kwihaho ekibi eki okagenda n'obugabe. Mukama takwenda okafera mu kibi. Nagamba yija nk'okuwa oli kwesagama ya Yesu naja kwoja n'esagama ya Yesu akusemeze. Kandi Mukama Nagamba ngo alhamu Naiwe otatina. Obora Nkunga nawe naja kuyija kujune. Obora yetibaralye naja kuyija kugarukemu. Nawe weheyo kusaba. Weheyo kusoma ekigambo. Weheyo kwetibaralye. Naja kuyija kwihehe ebibi byona. Akuchwehe njegere zone zikusibire. Akuha obugabe. Kandi agarukemu esara yawe. Esara bweraba yebyetago. Esara bweraba yokukira. Esara bweraba eriye kintu kyona. Agambira omwete oyetibaralye omukunge. Nawe arakura kandi aragarukamu. Habo Mukama ali Mukama nyakurora. Mukama nuwamanyire empero kuruga hantandiko. Nuwe yahangire ensi eno ijwiro kumanya ijwiro busobozi. Mukama akuha omugisa mu ibali ya Yesu. Amen.